Cara membuat obat batuk alami ini paling mujarab. Nih, siapkan jeruk nipis. Nih, secukupnya nih. Ini satu aja cukup. Sama kecap. Nih, pisau sendok. Ini satu jeruk nipis ini dibelah jadi dua, kita diperas ya kan. Nah, perasannya taruh di sendok makan nih, taruh sini, kasih kecap secukupnya, langsung diaduk, udah ditelan. Ini lakukan secara rutin lah, mungkin 1-2 hari insya Allah udah sembuh. Ya, 1 hari boleh 2 kali 3 kali. Ini aman karena ini kan alami, nggak pakai kimia segala macam. Bahannya cuman jeruk nipis sama kecap. Kecapnya boleh merek apa aja boleh, sing penting kecap. Ntar tak kasih cara bikinnya nih. Daripada kalau batuk dikasih obat warung mulu, obat pabrikan, obat apotek, malah kalau keterusan bahaya. Terus pakai kembali ke alam aja. Mungkin banyak cara, banyak bahan yang bisa ngilangin batuk. Ya, salah satunya ini jeruk nipis dicampur kecap. Ini udah warisan leluhur, ini udah turun temurun. Nah, tak siapin kecapnya 1 sendok makan ya, taruh di gelas. Ini yang jeruk nipisnya udah tak belah jadi 2 ini. Tinggal jeruk nipisnya ini peras, taruh di sini. Airnya nih. Nah, sama semua diperas juga sampai airnya habis. Setelah keluar semua nih, airnya jeruk nipis sudah diperas. Ini sudah tercampur kecap sama air jeruk nipisnya. Diaduk-aduk sampai tercampur rata ya, tinggal diminum. Nah, insya Allah sekali udah langsung sembuh nih. Ya, mungkin tergantung juga kadar batuknya, mungkin ada yang udah gejala sedang apa wis kasep lah. Tapi ya dicoba aja, insya Allah sembuh wis ngono ndang tak ombe ini.